Rangchak richak bagwi rimano, o hano bagwi maya. Rangchak richak bagwi rimano, o hano bagwi maya. Rangchak richak bagwi rimano, o hano bagwi maya. Maya. 2026 bisini TTAADC chongbario 14 Bochongnagar Wakinagar ADC constituency ni Tipra Mothani wngwi batainai borom gwnang Runel Debbarmano twi belaino saktharjak amchaini Tipra Mothani warriors rok. Salbaria candidate Runel Debbarmano twi himbotok rally, lukurokni yar thangwi door to door camping, bubagrani kok pirmung thakplaya karwi saktharjak kholao ongkhorjak Tipra Mothani warriors rok borom gwnang candidate Runel Debbarmano logio twi. Abohai kheno tini 14 Bochongnagar Wakinagar ADC constituency ni bisingo khopjak Purbo Noabadi bisini Murabari, Ramdurga, Jogodram, Sibram, Mohoram Chomini tei Horeno Mura Purbo Noabadi o Tipra Mothani kotor road show khlaijakha, pedal rally khlaijakha. Aro sak baithang manjakha candidate Tipra Mothani wngwi batainai borom gwnang Runel Debbarma. Chakra, cherai, bwrwichwk bura jotono pal baksa khe khatung khaja khe mwsalaikha. Chongbari swkangno kwplai wngmani mangpili kachai phaikha 14 Bochongnagar Wakinagar ADC constituency o. Polling center 22 ebong 23 number. O polling center o kwlainai joto kami kami chwng himbotok himlaiwi, thansani phan phunuklaiwi, prochar rally phainai 12 tarik je chongmari no twi chwng tini kok pirlaikha o dupor jorao. Hingkhe oro sijakha haino hai tini bo o Purbo Noabadi bisini 22 ebong 23 je polling center tongmani, oro bo chwng huge margin o lead mana thangwi tongo ebong lukurokni phan, thansani phan, bubagrani phan tini haino hai chini o Purbo Noabadi bisingo Tiprasarok thansa khe phunugwi rwlaikha. Thanai 28 tarik simi start wngmani, tei koyekta polling center chwng cover khaina tongkho. Omo koyekdin pore no paithang 8 tarik jora. Lukurok khatungmani bisingtwi salbrumno mwsajak tei kwplai wngjak bijay misil hai khe khatungjak. Oboni tei tamo message tongni sir? Naidi, omono thansani phan. Omono thansani phan. Omono chikon party ni phan. Kotor party hwnjaknai hwnnai rok nije nije no borok 17 tarik o bidai nana thang tongo, harina thang tongo. Omo pore ADC elaka o bongno durbin bai naituk phan tei naitugwi manglak. Hambai sir. Tini 22 ebong 23 Purbo Noabadi bisini bising khopjak. Hambai. Tipra Motha Party bubagra hwnkhe kubui khe chirigo. Chini thinangni bagwi, bobisotni bagwi, siklarokni bobisotni bagwi, chwrai khorani bobisot chwngsacha khlaina bagwi Tipra Motha Party hwnkhe bubagra khe kubui khe lorai khlai tongo. Omono bono hambai, tai bubagra no bo chwng 12 tarigo 1800 mari vote rwi chwng kwplai khlai phunugwi rwlainai. Ebong 17 tarigo oro sijaknai je chini 14 Bochongnagar Wakhinagar o Tipra Motha Party total 25,000 vote manwi kwplai wngna thang tongo. Kaisa sao BJP 1000 crossing ya, CPM 100 crossing ya, Congress 100 crossing ya. Tipra Motha Party 25,000 vote twi kwplai wngna thang tongo. Omo kunu phan, kunu phan chini Tiprasa thansano, Tiprasa rokno kasui na rwma glak o chongmari o. Omo joto toyar tongbai na bwla 12 tarikh o 1800 mari vote rwna bagwi. Belai hambai. Omono tei bara kok saya, BJP rokno 17 tarik result ni pore hwnkhe durbin bai naituk phan tei naitugwi manya. Chini kami kami o ADC elaka o bongno tei durbin bai naituk phan tei manglak 17 tarik ni pore. Omono bubagra no ekmatro soi soi choba khlainai chiri khonai ebong ang nije oroni wngwi norok ano kwplai khai rohormani pore bo 2021 o bo kwplai khaio, tabuk bo haino 2026 o kwplai khai rohormani pore omono swmai tongnai ani bo nongni sukke dukke bwsai tongnai, nongni gana bwsai tongnai. Omono ani swmai Tiprasani odhikani bagwi lorai khlainani, Tiprasani bagwi chirik khoknani omono ani swmai tongnai tabuk tei bugrok. Omono tei bara kok saya, belai hambai, paiplai hambai ma yapharo teisa. Nokno belai o satungo je aswk norok logi rwlai je, o chongmari ni bagwi je prochar khlaimani jaga o norok phai manjak hwnwi bagwi norokno paiphlaiya hambai tei hamjakma yapharwi ani thaisa thaini kok samani aswk jora mwthang rwsino. Tipra Motha Party ayuk lokthwng, Bubagra ayuk lokthwng, tei Tiprasani manthai sokthai, jati. Jotono koinai ma bo phainani bagwi. Jotono. Raja kami o kakha, thansani boyar sikha. Phaidi takhuk song, phaidi bukhuk song, raja no lamsok.